Nos Cuerpo Policial banda di ta percura pa orden publico, ta concerni cu cantidad di sushi cu tin ta acumula riba nos isla. Pa yuda na minimalisa esaki, awor a cuminsa cu campaña di concientisacion pa asina haci nos Aruba uno mas limpi y unda mihor pa cuminsa cerca nos muchanan. Proyecto aki eigenlijk, e ta trata mas tanto di zwerfvuil, manera boso por wak, na Aruba tin hopi sushi rond. Anto ora nos como grupo a dicidi pa bay basa nos mes mas hopi riba zwerfvuil. Aki ta un speelplaats, manera ora nos ta bezig ta controlando, nos a pasa, nos a wak, e ta completamente bou sushinan, dus sushinan di cas cu esakinan. E ora nos a dicidi para, nos a controla, nos a saca potret etc. Di e lugar. Berata ta trata sushinan di cas manera beker, cups, televisionnan bieu, maleta, bestia morto, tur eseinan. E ora nos a dicidi pa acerca Serlimar, anto conhuntamente cu nan nos a dicidi pa haci esaki nos proyecto, pa haci e plein aki limpi. Nos a pone cinco oorzaak di esaki. Nos a pone pa prome slordigheid di hendenan mes. Esnan ta pone nan bari pafó, nan ta pone saco di plastic riba esakinan. Anto esaki ta pone ku ban bisa kachónan ta kibra e sakonan, anto biento ta hiba e sushinan aki pega nan den mondi òf ta keda bani kaminda bentá. Tambe hendenan kuddigheid. Kuddigheid nos ke men ku hendenan ta kabes duru. Pasobra mi bisiña no ta hasiel e bon, ami tampoko no ta bai hasié bon, pasobra pakiko ami mester hasié bon? Ban bisa purá. Hendenan ta hopi purá. Nan tin un beker, nan no por wara pa nan yega un kaminda pa bent'é afó. Nan ta disidí gewoon bent'é bani kaminda, tambe biento ta bai kuné. Tambe nos a pone onverschilligheid, dus hende no ta import'é si e bent'é eibou of si e bent'é nan i unda e ta bai para. I tambe nos a pone e ultimo, baldadigheid. Hopi mucha ta kana rònt riba kai, nan ta wou un bari yen, nan ta skòpi, ah, funheid, pretheid. Dus eseinan ta e okashonnan ku nos ta pensa ku ta e oorzaak pa zwerfvuil. Prome area di atencion ta un parke den Madiki, pero lo sigui concientisa e bario completo riba loke por y loke no por pa loke ta tiramento di sushi. E meta di nos proyecto ta pa concientisa e habitantenan di Madiki lo mas hopi posibel pa nan e habitantenan aki mes presenta nan sushi di cas di tal forma cu no solamente Esaki lo mehorá nos medio ambiente pero tambe nan lo evitá e posibilidat di haya un proces verbal. Den APV, Algemene Politieverordening, tin un artíkel reglá kon pa bo trese bo sushi di kas dilanti. Ta asina ku ora bo tin sushi di kas e mester ta un manera ku e sushi no ta bai over di e barí ku por tin chèns ku e sushi por bai spart riba openbare weg. Una bes ku esei pasa, nos ta bai ta kontrolando i nos lo bai parti un proseso verbal riba esaki. Promé nos lo pasa, ora nos wak ku kasa no ta kumpli ku e rekisitonan, nos ta bai konsientisá nan promé, avisá nan di esaki, i e siguiente stap ta si nan no kumpli kuné, nos ta duna un proseso verbal. Pa ora aki lo konsentrá den e área di playa, pa kual ta spera ku lo keda kla pronto ku e speeltuin, por ehèmpel, i pa e habitantenan di e bario keda mantené esaki limpi.